coj peb mus saib ob tug hluas nkauj ntxim hlub tshaj plaws na. Hello, nyob zoo. Xam phaj neb na. Xam phaj thiab pais thiab. Hnub no tuaj dab tsi ntawm no? Tsis yog pob? Tsis yog tuaj nrhiav kuv los? Muaj tsawg xyoo lawm? Kuj tseem hluas me me thiab mas yom. Nej nyob qhov twg? Nyob kiag ntawm npab Noos Doj los? Cov txiv neej coj nib xais zoo cas ua rau koj ntxub tshaj plaws? Siab coob coob thiab li las, tsab tsab. Zoo li kuv koj puas nyiam? Nyiam kawg thiab. Wow. Koj puas tau mag hluas nraug tso dua? Mag thiab, tsis Xuab Laim kuv tso hluas nraug ntau. Ua, Xuab Laim nws tso hluas nraug ntau dua no na. Tam sim no muaj tus hlub tsis tau muaj? Pais, pais, pais.